Bismillahirrahmanirrahim. Obat murah ya dari Ketimun yang mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan saya di channel YouTube Nas Aja. Kali ini saya memegang piring ya berisikan mentimun, yang mana saya akan memberikan satu hal lagi tentang hal yang berkenaan dengan tenggorokan, yang mana pasti berhubungan pula dengan suara ya. Yang mana musim ini adalah musim gak jelas ya, ada hujan, ada kemarau, sehingga mudah sakit, terutama sakit di bagian tenggorokan, flu, batuk dan sebagainya. Kebetulan anak saya juga sedang sakit, dan saya ingin bukan mencoba ya, saya ingin sedikit berusaha untuk mencari solusi bagaimana mengobati batuknya, terutama kebetulan saya juga sama masih flu ya, ada sedikit flu dan pilek juga. Dan solusinya ini terutama juga bagi yang suaranya mudah serak ya. Ini tips dari saya, dan segala tip yang saya share kepada Anda tentunya bukan tips dadakan ya, yang mana mungkin hanya share-nya aja sekarang gitu ya. Ini hasil pengalaman. Nantinya ini bisa dijadikan untuk gurah hidung ataupun pengobatan untuk meringankan ataupun menghilangkan batuk ya, kalau dikonsumsi secara rutin. Baik, bagaimana caranya? Tetap bersama saya di Nas Aja Channel. Oke pemirsa, kini saya berada di dapur yang mana mentimun tadi ya kita rebus dulu. Kita rebus dulu di sini sampai matang ya. Setelah itu baru nanti kita lanjutkan. Oke pemirsa, ini sudah dingin ya. Nah, kalau sudah dingin, untuk gurah ya, untuk gurahnya ini kita dipotong ya, kemudian peras airnya, jangan terlalu banyak ya, cukup dengan sekedarnya aja ya. Ini untuk gurah, kalau masih kurang bisa ditambah lagi ya. Saya rasa kalau untuk gurah cukup ya segini. Nanti untuk gurah. Dan selanjutnya untuk anak atau untuk obat batuk, ini kita blender dulu ya, dibuat jus. Yuk sama-sama kita blender dulu. Oke, saya rasa sudah cukup untuk di blendernya. Dan ini nanti ya hasil daripada jus ketimun ini ya, bisa diminumkan ke anak. Oke, ini pemirsa dua alat dari ketimun yang sudah saya racik ya, untuk bahan yang ini untuk bahan gurah, dan ini untuk diminum ya, hasil daripada di jus. Nanti untuk orang tua ya, ini dikasih garam dulu sekitar ujung sendok ya, baru diminum. Tapi kalau untuk anak kecil langsung diminumkan saja secara rutin ya, sehari bisa 2 kali secara rutin, insya Allah ya batuknya akan hilang dan melernya juga akan hilang. Tapi diperhatikan dulu untuk anak kecil ini jangan pakai garam ya,
Awas jangan pakai garam untuk anak kecil, untuk dewasa pakai garam. Untuk anak kecil gak usah pakai garam, dan diperhatikan usianya. Kalau usianya di bawah umur 1 tahun, yang penting dia sudah makan selain ASI. Tapi kalau belum, mohon maaf jangan coba-coba ya, karena kan saya belum pernah memberikannya kepada yang belum makan selain ASI ya gitu. Dan untuk anak jangan coba-coba. Oke, kita coba ini, kebetulan ini untuk saya sendiri ya, untuk gurah supaya yang suka cepat serak ini ya. Kita berteriak sedikit mudah serak, berbicara terlalu banyak mudah serak. Kita sama-sama perhatikan supaya tidak dianggap hoak ya. Ini lihat, Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, saya kasih tip doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'alukal barokah fi hadal ma'i. Allahumma hassin sauti kama hasanta ala sauti Dauda alaihi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tidak perih ya, tidak perih, tidak sebal ya ini. Dan ini bukan lendir ini ya, tapi air ini. Kita masukkan lagi ya. Kalau bisa, tadi saya lupa ya. Ini disaring dulu supaya ini kan ada banyak bukan kotoran ya, kayak debu-debu, tapi hasil daripada air. Ini jangan lupa disaring dulu sebetulnya ya, supaya lebih bersih. Ya. Oke, nah sedikit lagi. Saya rasa cukup ya. Nah, ini nanti perlu disaring dulu soalnya. Dan ini rasanya manis ya, di tenggorokan itu manis. Dan ini untuk diminum. Kalau orang tua kita kasih garam sedikit ya, sekitar ujung sendok. Kalau anak jangan, biasa aja diminumnya. Kebetulan ini untuk anak saya ya, tapi kita tes. Bismillahirrahmanirrahim. Agak manis ya, enak. Anak insya Allah senang. Oke, itu aja tips dari saya. Obat gurah ya dari ketimun, yang mana bukan hanya mengobati sakit tenggorokan, bukan hanya mengobati batuk, tapi juga melancarkan suara ya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu untuk suara menengah ya, sudah enak. Belum dicoba nanti untuk suara tinggi, karena saya baru sekarang gitu ya. Nanti setelah sering, ini minimal 3 hari berturut-turut ya, sekali 2 kali. Oke, sekian, terima kasih, mudah-mudahan tips ini bermanfaat. Salam hormat untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.